Hrơi anai, hrơi dua, amăng hrơi klâo bơyan Paskha. Ƀing ta pơhmư̆ hrŏm sa črăn hră hiăp. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi tui hăng ơi Yôhan, črăn 6, glông 30 truh pơ 35. Gơñu laĭ kơ Yêsu Khua: Hơgĕt bruă pơƀuh Ih ngă kiăng kơ gơmơi lăng hăng đaŏ gưt kơ Ih? Hơgĕt bruă Ih ngă? Prin tha ƀing gơmơi ƀơ̆ng laih mana amăng tơdron ƀlač. Kar hăng čih laih: Ñu brơi laih kơ gơñu ƀơ̆ng ƀañ mơ̆ng adai. Anŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Sĭt biă, sĭt biă, Kâo laĭ kơ gih, ƀu djơ̆ ôh Môsê brơi laih kơ gih ƀañ mơ̆ng adai, samơ̆ Ama Kâo brơi kơ gih ƀañ mơ̆ng adai biă. Yua kơ ƀañ Khua Yang Adai jing ƀañ trŭn rai mơ̆ng adai, hăng brơi tơlơi hơdip kơ lŏn tơnah. Gơñu laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, brơi bĕ nanao kơ gơmơi ƀañ anŭn. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ gơñu: Kâo pô yơh ƀañ tơlơi hơdip. Hlơi rai pơ Kâo ƀu rơpa ƀơi, hăng pô đaŏ gưt kơ Kâo ƀu mơhao ƀơi. Kơkuh kơ abih bang, kơ Khua Yang Adai, kơ ơi yă prin tha hăng abih bang ƀing ta dŏ hrŏm ƀơi anai. Sĭt ƀing ta phrâo hmư̆ sa črăn hră hiăp, Yôhan črăn 6, glông 30 truh pơ 35. Ƀing gơñu laĭ kơ Yêsu Khua: Hơgĕt bruă pơƀuh Ih ngă kiăng kơ gơmơi lăng hăng đaŏ gưt kơ Ih? Sĭt amăng tơlơi hơdip rĭm hrơi, Yêsu Khua yơh pô meo kơdrưh, pô ta tơkê kơnang. Hăng rĭm hrơi Khua Yêsu Ñu pap brơi soh, tơlơi soh sat, tơlơi ta ƀrưh mơhiăh kơ Ñu, tơlơi ta kơƀah. Hăng hmâo mơ̆n Ñu laĭ kiăng kơ rĭm čô ƀing ta thâo ƀơ̆ng ƀañ. Ƀiădah kơ lơ̆m rơnŭk đưm lĕ, Khua Yang Adai brơi Môsê plĕ trŭn ƀañ mana kơ ană ƀôn sang ƀơ̆ng kiăng kơ trơi gah drơi jan. Samơ̆ rơnŭk anai Khua Yang Adai plĕ trŭn Ană Ñu pô Yêsu Kristô kiăng kơ ƀing ta gưt, ƀing ta lơ̆m ƀing ta ƀơ̆ng drơi hăng drah Yêsu kiăng kơ ƀing ta hmâo tơlơi hơdip biă. Ƀu djơ̆ hơ̆p neh gah ta, ta lĕ, ta hor, ta uaih, ta hao ƀơ̆ng drơi drah Yêsu Khua kiăng kơ amăng anŭn ƀing ta hmâo tơlơi juh alum, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Samơ̆ Yêsu Khua Ñu kiăng mơ̆n, Ñu čang mơ̆n, Ñu mơhao mơ̆n, Ñu hor mơ̆n kơ rĭm čô ƀing ta anŭn triăng nao sang duah, thâo hmư̆ hiăp Ñu, thâo djă lui, thâo pơkhăp hrŏm tơdruă, tlaih mơ̆ng tơlơi pơkŏt tơdruă, rĭm tơlơi hơdip hrŏm ƀing ta hmâo tơlơi ta lăng sat tơdruă, hmâo tơlơi ta pơkŏt tơdruă. Sĭt bruă anŭn ƀu khăp pran Yêsu Khua kiăng ôh. Yêsu Khua hor Ñu uaih kiăng kơ rĭm čô ƀing ta anŭn, ƀing ta thâo pơkhăp hrŏm, ƀing ta thâo hơdip, thâo ƀơ̆ng ih ƀah Yêsu Khua. Ƀiădah kơ Yêsu Khua yơh jing kơ tơlơi hơdip kơ rĭm čô ƀing ta.